Te añára zeto niki hóc goijjí, hóc gorí baade manúicottú hójor asól gaar mazé dahá foré. Allaré manúicottú dahá foré. Zeén niki agor maincé hój goillé maincé dekító. Háji manúic ibáre hój goillé maincé onor gán ottó ibá hój goijjé. Te Allah hóje bodoli félai de manúic ibáre. Nomás no foitto de nomás foitto, nomás foré, guná goitto de guná ar no goré. Bála ham or mazé fori táke. Te noóile zetará hój goijjé, tará hój de hondilla, hój baade tuáñr gom ham or mazé lami zagói. Hójor asór dahó Allaré. Ziyán bála ham asé, yián gorát táko. Ziyán fai yián goró. Hodún maincé bála ham, hodún gorí faitto no goré, ar hodún goré. Ki hoó? Hoó de córa ham. Yián kiyólla gorá foré, ar zone goríbo. Bái, enen no hoiyó. Tuñí bála ham ziyán gorí faro, muúntu dekó yián gorí felo, córa goi. Nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? Jonnotor mazé añí dekí de, manúic uggúa goijjat de, kúci. Kiyólla? Gasór dera ekkán, gasór dera. Rastar mazé hoó de, maincé ucót háito, íte hoó de yián loiyaré félai di, hañsat gorí félai, maincé duk no faibolla. Hoó de jonnotor mazé yián Allah bóli goillé de, kúci, yián loiyaré ítare cúkuriya gorí jonnotot gólai diyé de, íte jonnotor mazé goijjat. Mui endilla ekkán aram asé jonnotot goillám boi, íte niki ham gorí aré tar demakor mazé biccác no óiye. Uggúa bura maiyafua, hóraf maiyafua. Zindigi borbad de félai de hóraf mazé. Uggúa kuñottú faní tiric lage dekké. Maiyafua íba kuñottú faní loiyaré kuñottú hábaiye. Allaye kuñottú dua kobul goríyaré íbaré jonnotot gólai diyé, maf gorí diyé. Tolla bála ham ziyán gorí faro, cóñra to dhoóñr, bekkún gorón sa. Yián añáttu gorá no foribó, ar zone goríbo. Miskin uggúa dekkó, maincé thiañ dibo, añáttu diya no foribó. Egan uccí de asé, gorá gorá. Añár bendi gorá dibo, añáttu zana no foribó. Ere waz hor, waz in zani añára, bout fúinni waz, moulovi íbattú beci laik, añáttu fúna no foribó. Tui hodún hér rasta eri de bóla bóla tui. Jonnotor mazé tui hontú golibi tui hoi no faro. Janna Allar rahmotor zaga. Keéngori gole? Ade minallah. Bout jonnotor mazé hoto óile ham loi gole goi. Hoi din dile ehón. Imam Kisai, uggwá muhaddis, lugawi, faqih, alem, muqri. Tañí zettú niki wafat óiye, cágird uggwá wafat degedde tañáre hoódde, "Ustad, tuñí to mori gila de." Hoódde, "Ó, tuáñre Allaye ki goijjé?" Hoó na. Hoódde uggwá bura maiyafua, íba hoódde mottú Suratul Fatiha cíkaibálla buli hoiyé, more hoiyé cíkaibálla. Mui hoódde íbare Suratul Fatiha cíkaiyum. Beci kúci óiye hoódde íba. Allaye hoódde more yián Allah buli jonnotot golai diyé de. Allahu Akbar. Ettór alem, edún bála ham gorí baade ahérotte jonnotor mazé honnúa loi goillé de, yián loi de. Mati diri. Insanottú fohór aiyón, dorai aiyón, bála ham goródde ekkán yián loi de. Ar oinno bála hamoré fac no gorón. Mumkin yián hálak gorí féla. Insanoré. Tolla bála ham ziyán fiyán gor. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Ayat ibár mazé Allaye maincóre hoódde, bana nomás foron buli honó bála ham buli noó. Maincé buzí de. Bekkún Allaye razi ódin, bekkún bála ham. Bekkún gor. Tui tor maa bafor formandari goribi de, tar dilor mazé kúci rakibi de, tarare ekkán biyaramor elaj goribi de, tarare garar mazé uggwá lukma hána hábaibi de, tarare dilor mazé kúci anibi de, mumkin wallahi ki nofoli hoj ókkol goródde, ín bekkún tor bála. Na. Mumkin tui uggwá mozlum, tui basai de zulumottú, wallahi mumkin tui edún nofoli ruza dóijje de mukto bála. Mumkin tui uggwá etim fuare hoor finai di, górari maiyafuare tui hodún hána fosai diyé dé, mumkin Allah tuáñra yían zodi jonnot nosib goré. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, hoódde, الساعي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله، وكالصائم الذي لا يفطر، وكالقائم الذي لا يفتر. Miskin ókkol, ar rari ókkol, íinolla ze niki musaada goríbolla kucíc goré, musaada goré de ítar hotá hoódde no, íte de aró goré. Íinolla musaada goríbolla kucíc goré. Hodo manúic íba mujahedor dóilla, raittiya nomaz foré de ítar dóilla, dintiya ruza rajé de ítar dóilla. Tinna eto boro maincór fozilot fa. Cé kathira. Te noóile añárattú hoj furai baade bála ham asé, hoto dóilla asé, goríbolla. Ruza asé, sodka asé, musaada maincór goron asé, maincór taallukat asé, Kuran fora asé. Kuran forar dóilla hono ebadot boro nái. Lianna Kuran Allar hotá de tolla. Duniyat táke de Kuran Córif, zedin Kuran Córif uri zaibo, ahérat zomanar mazé kiyamot ói zaibo. Etolla hoité bái, hojor mousum furai, ebadotor mousum ódode táke. Allah kúla gorí diye. Allah azza wa jalla añáráre ebadot goitté toufik douk. Allah naformanottú basók. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala